ГӀалгӀайчоьнан шахьарахь Магасехь лаьттинчу протест боламан оржигархочун лаьцна латто магийна хан дӀаяьхьна Кисловодскерчу кхело. Бакъо ларъечу «Мемориал» центро бечу хаамца, юьхьанцара ладегӀарш долор ду кхело. Жоьпе балийнарш дукха хиларна, Кисловодскехь дӀахьойла дац кхел. Яккхий чоьнаш йолчу Ессентукерчу кхелехь хоттур ду дов. Хьалхара белхан де ду кхел кху беттан 24-чохь. Дов хоттур ду Барахоев Ахьмадан, Мальсагов Мусан, Нальгиев ИсмаӀалан, Саутиева Зарифин, Ужахов Малциган, Саутиев Бахьалдин, Чемурзиев Бархан тӀехь. Стохка бӀаьста зазадоккхучу беттан 26-чохь гулам хилира Магасехь. Протестхоша юхабаккха бохура мехкан Ӏедало Нохчийчоьнца доза къастош куьг яздина барт. ГӀалгӀайчоьнан куьйгалхо Евкуров Юнусбек декхаре вора дарж дита. Гулам дӀасалоцучу полицин дакъойх хилийтира протестхой. «Мемориал» центро политикан тутмакхаш лору кхеле ийзийнарш. Дагестанан Ӏедалехь куьйгалхочун гӀовс лаьттинчу Амиранов Ӏабдулпатахьан хан тешийна премьер-министран дарж. Ткъа Мордовин куьйгалхочун дарже хьажийна Дагестанехь хӀинццалц премьер-министр Ӏийна Здунов Артём. Дагестанан куьйгалхочун дарж дитира бутт хьалха Васильев Владимира. Бахьана дузура цуьнан могушалла эшарца. Оьрсийчоьнан президентан омрица хан харжамаш хиллалц Дагестанан куьйгалхочун дарж дӀалелош ву Меликов Сергей. Москвачу Басманан кхело кхаарин дийнахь 10 эзар сом гӀуда тоьхна цхьалха пикет хӀотторна адвокатана Берман Данилна. Иза протест-акце ваьллера ГӀебарт-Балкхаройчохь Ӏедална дуьхьало ярна бехктакхаме ийзийначу адвокатийн Ципинова Дианин, Жилоков Ратмиран а агӀо лоцуш. Юкъараллин барамехь низам дохош дакъалацарна административан жоьпалле озийна Берман. Цо харцо лору шена йинарг, леррина ву лакхахь лаьттачу кхеле арз дан. Пхи бутт хьалха лецира Берман, иза Оьрсийчоьнан адвокатурин де долчу дийнахь Талламан комитетана хьалха пикете ваьлча.